Адӕмон фронты регионалон хайӕдты бындурыл бӕстӕйы ӕппӕт регионты дӕр кусынц ӕххуысы сӕрмагонд центртӕ. Архайынц ӕнӕххӕст мобилизацийы фӕлгӕты ӕфсӕддон службӕмӕ ацӕуын рӕдыдӕй кӕмӕ фӕсидтысты, уыцы адӕмы фарстатыл. Ахӕм центр фӕзынд Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цӕрджытӕн сӕ бон у бадзурын сӕрмагонд номырмӕ 80 80 08. Кӕнӕ та адӕмон фронтмӕ бацӕуын Димитровы номыл уынджы дыккӕгӕм хӕдзармӕ. Уым цӕрджытӕн радзурдзысты хъӕугӕ информаци. Адӕмон фронты активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн ӕххуысы сӕрмагонд номырмӕ бадзырдтой 60 хатты. Ӕххуыс кӕнӕм уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ повесткӕ кӕцытӕм повесткӕ ӕрбацыди, кӕцытӕ бахаудысты уже воинский часттӕм, фӕлӕ сӕ ӕгӕр бирӕ азтӕ сыл цӕуы, кӕнӕ йе нӕниздзинад нӕ бӕззы, цӕмӕй дарддӕр тох кӕнын ма цӕуа, кӕнӕ йӕ бинонтӕ исты уӕззау уавӕры сты. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ афонадыл, ӕвӕццӕгӕн, военкоматтӕм нӕ бахӕццӕ сты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бахаудысты частытӕм. Ӕмӕ уӕд уыцы фарстатӕ сӕ бон у махмӕ раттын, ӕмӕ мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ уыцы адӕймаг йӕ бинонтыл сӕмбӕла, уый тыххӕй.